lievo viwe. Hau Akashvani Kohima, tsie puotei theva keba 6 di chüvü 15 te mu Angami nu mhathochieko sedetatuo. No vo se Nikha bu thedzeko phrüpie kezashütuo. Thedze cayieko. Chief Electoral Officer Nagaland, RVS Anne, vorkezhü Lok Sabha jihakelieu la dodzü thaketa se pushüte. State Election Commissioner TJ Longkumer-e Urban Local Bodies jihakelie hau Nagaland nu kechü zha 30 mhodzü pebawaketuo se kepesishüte. Power and Parliamentary Affairs Kilonser KG Kenye Power Substation mi kemela ki kenie Mokokchung nu kekhrü mhatho chüshüte, pede di thedzeko kepushütuo. Chief Electoral Officer, CEO Nagaland, RVS Anne, ndu Akashvani News Kohimako ki pukeshü puo nu, tsie vorkezhü Lok Sabha jihakelie la merei dodzüko sede thaketa se pushü, mu jiha la leshü morokesuoko kezei zha 10 nhie se parkeshü nu Assembly Constituency 60 keba hako nu jihamia lakh 13.17 ba, mu service sectors 707 hako sa di Lok Sabha jihakelie hau nu Parliamentary Constituency puo la jiha khashüketuo se pushüte. CEO-e pusakeshü nu, jiha khakeshü hau nu thenumia 6,65,544 ba, mu thepfuko 6,56,489 bakecü se pushü, mu thedungko thepfuko ki krako keta se pushüte. VS Anne themia pete bu vor di jiha khakeshü hau nu u jiha khashü di u pfheu se parmia bu silie morokesuo, mu jiha khakeshü pete bu thepfu di khashülie morokesuo se pushüte. Power mu Parliamentary Affairs Kilonser chükeba KG Kenye ndu Mokokchung District nu Power Station mi kemela ki kenie kekhrü mhatho chüshüte. Mi kemela ki hanie Power House, Salangtam Ward mu Medical Colony, siro Majakon Ward hanie kenienie Power House Salangtam nu Kilonser-e kekhrü mhatho chüshüte. Kilonser-e themia vorkebako ki pukeshü nu mechü chü kehielieketuo hau la mi kemela kekuo hau se morosuothokecü mu tsie kemedonya tsatie vi kehie kezhü hau nu rei mi kemela hau chü pekuo mu se morosuotho keba chü kebakecü se pushüte. Puoe pusakeshü nu State Power Department-e raka crore 2 kezie mi kemela kekuo kekhrü hau nu ka batakecü se pushü, mu state sorkarie tsie mi kemela kekuo hau tsa baketa hau nu mhachü kehie sashüketuo nunyü keba se pushüte. State Election Commissioner Nagaland, Tijong Longkumer-e pusakeshü nu, Urban Local Bodies, ULB jihakelie hau Supreme Court kitsa nu chatha khakeshü medzi di kechü zha 30 teicie 2024 mhodzü pebawaketuo se kepesishüte. Ndu Kewhira nunu thedze kethumiako ki pukeshü puo nu, Longkumer-e tsie Commission-e Special Summary Revision puo chü di jiha chülieketuo la jihamia zaru chü kesa lakecü hau Municipal Council 39 mu Town Councilko nu ULB jihakelie hau bu puotei rhekeshü medzi di balieketuo la mhachü keba se pushüte. Longkumer-e tsie ULB jihaliekecü hau balieketuo puo kemerü keba se pushü, mu tsie sorkari tsatie morokesuoko, siro politics tsatie rei morokesuoko chütsipie bawaketa se pushüte. State Election Commissioner-e pusakeshü nu, tsie Lok Sabha mu ULB jihakelie hanie kemetha di balietuo molho shikecü hau nu menuo di mhale mu puo die khalashüketuo se pushüte. Nie tsie thedze hako Akashvani Kohima nunu kiyiekeshüko rünyülie ba, mu tsie mu tsie rünyü laliekevi News on AIR app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rünyü salie vi. State Election Commissioner of Nagaland, Tijong Longkumer-e ULB jihakelie hau pemvü di ndu Special Summary Revision jihalieketuo la u jihamia za se lerukecü mu kemoko theza chüwakecü hako Municipal 39 mu Town Council pete nu Doshü zha 1 teicie 2025 mhodzü chüwa morokesuo qualifying date idi se kezashüte. Commissioner-e pukeshü nu jihamia zaru chü kesa lakecü hau kerüzha 8 nhie draft publication nu se parshütuo, kerüzha 11 nunu 20 doki themiako bu pevie morei panyakecü nyi ro chü kemezhüliekevi tei khashütuo, mu kerüzha 21 nunu 27 doki panyakeshüko mehowatuo. Siro panyakeshü hako gei theca khakeshü hako nu rünyü kemoho nyi ro kerüzha 28 nunu kechüzha 3 doki panyau se kekuo kese merei buko nu ru lalie vi mu kechüzha 4 nunu zha 6 doki panyakeshüko mehowaketuo se pushüte. ULB jehiakelie hau la kemiakeshü kechüzha 8 nunu zha 10 doki se partatuo, mu puo zhoko medzi di morokesuo chükewa sie kechüzha 12 nhie jiehiamia zaru leshü chükelie thelau se parshüketuo se pushüte. Ziephie zha 24 teicie 2022 ketso jiehia leshü nu se parkeshü nu Urban Local Bodies khro nu ward 418 ba mu polling station 693 ba, siro jiehiamia 3,60,615 bakecü pushü. Hau donu mia 1,77,109 mia, mu mia 1,667 mia ükecü se pushüte. Health chü phutsatie Kilonser P Paiwang Konyak bu Indian Red Cross Society Nagaland State Branch, IRCSN nu kehou keseu chütaketuo la ndu Raj Bhavan Kewhira nunu Nagaland Ang La Ganesan bu puo pethoshüte. Ang we cie Indian Red Cross Society Nagaland Branch nu kedagie chü ba mu cie IRCSN kehou keseu chairman kesa kedakelie hau nu Health Kilonser-e kenou sikecü, ngukemezhie, mu khatsikeshü se themia nuo kekhrie lietho chüshülieketuo puo pepiepie keba mu morokesuo teiu nu miapuorei khawaliekelho se pushüte. Kehou nu diepukeshü Chairman P Paiwang-e Red Cross kemhie krotho hako nu kerükrei teiko tsiu lhenu kepeka keshürko nu mhachü pevilieketuo la dojü se balie morokesuo mu kemeduo technology dorhüko si pevi balie morokesuo puo kemeyie rei se kezashü. Puotei hau nu Ang La Ganesan-e ambulance kesa puo pie mechüu tsüshüte. Kuda nu thanamiakoe kerau khrü nunu auto rickshaw display card mhatho hau se mhachü sedeketa ze di Kuda mu Chumukedira nu auto rickshaw thejo medzi ba moketako telieketa Commissioner of Police Dimapur Kevithuto Sophie ndu se thedze kethuko ki pushüte. Puoe pusakeshü nu auto rickshaw tepie bawaketa hako leshü morokesuoko se vorkelie geinu kana puorei pie mo di khalashüwaketuo se pushüte. Siro display card chüketuo tei se morokesuo de khashüwaketa la vakeshü tei grace period hau khashüliekelho pushüte. Display card system mhatho hau nzüsie rüdeu khrü sedeshü mu tsie Nagaland nu Kuda, Chumukedira mu Niuland District hako Commissionerate of Police khro keba hako nu auto rickshaw meza pevilieketuo la mharhü hau se parshüte mu keziu khrü zha 29 pie display card kechü tei thela chüwakecü se pushüte. Assam Rifles chüpahiko bu Mon District nu NSCN-K rebel faction nu tuoyakezha cadre puo vakhriwa mu kekrei puo tekelie se pushüte. PRO mu spokesperson Defence of Manipur, Nagaland and Southern Arunachal Pradesh kitsa nu sikelie rünie kepie thanumia vor mia tekevie mu mha kechü kedekecü chükeba kepekhrie dieyie sikelie geinu chüpahikoe kerazha 3 mu zha 4 zhü mhapfü kevo nu nhanukoe misi cepie Assam Rifles chüpahiko vaketa geinu misi cepie kevakecü chü parketa pushüte. Automatic misi rifle puo, automatic misi pistol puo, kepunya, grenade, misi cie mu terhü rünie mhanya mhara kekrei hosa tekelie pushüte. Thedzeko tsite.